nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni May shata 28 ya, laban pat 3 ya shani re, Jinghpaw shata, Shalata praw 2 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, ramma lamang hte buga shiga, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 16, kaji 12 kaw na 15 hta na rai nga ai. Rai timung, tengman ai Wenyi du sa jang, shi nanhte hpe tengman ai lam yawng mayawng nanhte hpe shaleng dan na ra ai. Shi gaw shi a myit hte tsun na n rai, shi na la ai hpe tsun dan na ra ai rai nna, byin wa na ra ai lam ni hpe mung, shi nanhte hpe tsun dan na ra ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Chyoi pra ai Wenyi yu hkrat wa na lam hpe na la lu ga ai. Wan sara byin shadum ai hta, Chyum laika hpe n chye gaw, Karai Kasang hpe n chye nan re nga tsun da sai. Kasa Pawlu gaw, nanhte n chye ai Karai Kasang a lam ngu nna, Madu Yesu a lam, hkrung rawt wa ai lam ni hpe hkaw tsun ai shaloi, masha law malawng gaw n kamsham ma ai. Rai tim, kamsham ai ni nkau mi mung nga wa ai. Shiga madat nu wa hpunau ni, mungga tara ngu ai gaw, nli tum rai nga ai. Nli tum gaw, tum langai sha rai nga ai. Rai tim, hpun kaba tu wa lu ai, asi alap hte hkum tsup wa ai. Dai zawn sha, Chyum laika hta e mung, Chyum laika ga si ga yan ni law law nga nga ai. Rai timung, nang hpe hkra hkra galai shai shadum ya na gaw, na a salum kata hta hkam sha wa lu ai Chyum laika ga yan gadun ni sha rai na re. Na a salum kata hta mungga nli tum du wa na lam madun ya na matu gaw, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang rai nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw, Madu Yesu a lam hpe shinggyim masha ni kaw matut tsun dan na lam tsun hpaw da nga ai. Shing rai, Maten hta grai mazut la ai Augustine ngu ai lasha wa gaw, Chyum laika ga yan ni hti sumru lu ai hpang e, san pra ai Augustine ngu ai prat hpe galai shai lu na hpang wa ai zawn, na a ya tatut prat kaw nna, grau hkyit hkam kaja ai prat hpe lu madu la hkra, Chyoi pra ai Wenyi tsun dan ya na hpe kyu hpyi let, matut sak hkrung nga sa ga law. Ya matut nna, Sara Jawn Nye Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma manaw manang ni, ndai bat na ramma lamang hta, myit daw hpa ni a lapran raw jat lu na matu ra ai, ngu ai ga baw de seng nna, gam karen ya mayu nngai law. Tsawra ai ramma kanau sha ni, raw jat na matu galaw ra ai ngu tsun yang, nkau gaw aten n nga na, pu ba na, tsampu tsampa re ai myit ni law nna, ngu zawn re ni hte lawt ga ni chye tsun nga ma ai hkrai rai nga ai. Ndai zawn ai reason jaw ai wa gaw, kaja ai mahtai hpe n lu la nga ai, anhte masha hkum ngau shagu hta tsampu tsampa re ai lam ni law law rai nga ga ai re. Masa lam kaja nga ai ten ni hta masha shagu yawng rawt jat galu kaba lu nga ai. Rai timung, tsampu tsampa lam ni, ningdat ai lam ni a lapran hta, anhte a mungkan ga gaw tinang maga n lawm nga timung, tinang a matu hpa lam ni hta mung myit daw na zawn re ai lam ni pru wa timung, shawng lam de sit sa gu ai wa, ndai hkamsha lam ni hpe sak prat awng dang rawt jat ai lam ni a matu, wan shat langai zawn akyu jashawn jai lang chye ai wa chyu sha, lani mi na ten hta tsaw ai awng dang lam de du wa lu na rai nga ga ai re. Awng dang taw ai ni shagu gaw, masha shagu zawn sha, sak prat hpe e nnan kaw na hpang wa ai ni hkrai sha rai nga ai. Npri nem ai lapran, dawdan shahkrat da ai lam ni hpe myit machyi nga taw na malai, rawt jat lam masa hpe e lata la ai ni rai nga mali ai. Kaning re ai rawt jat lam magam shagu hpe aten jaw ma ai, sai salat ni rang ra ai, ndai lam ni hpe hkap la nna, rawt jat lam a matu galaw shakut na kun, lawt ga ni chyu jaw nna, dai hku sha nga shalai kau na kun, ngu ai hpe dawdan shahkrat ra na gaw, nang hkum nan sha rai nga ai re. Bai, tsawra ai ramma kanau sha ni, ya sha tsun lai wa ai ndai myit daw lam shagu hta mung, mai kaja ai lam ni nga nga ai hpe mung mu mada lu ai. Anhte a mungkan ga gaw kalang lang yak hkak ai lam gaw jaw nga ai, myit mada lam mamat nga ai zawn, hkamsha shangun chye nga ai. Rai timung, ndai myit daw lam shagu hta mai kaja ai lam ni mung nga nga ai re hpe tsun dan mayu ai. Ndai lam ni hpe tinang maga sha tam la chye na ra nga ga ai. Tinang ra kadawn ai magam bungli n lu wa ai ngu saga, rai timung, myit daw n ra nga ai, lu wa ai ten shaloi grau nna atsam madun lu na matu, mahkrum madup ni kahtap tam la lu nga ai, hkra machye ai law nna kataw nga sai kun, rai timung, hpa n ra ai. Hpang shani htam lahkawng shakut lu na matu n-gun la lu nga ai re. Mungkan shingra a ahtu ai lam ni hkra machyi nga taw sai kun, hpa n ra ai, kadai n chye shi ai mahkrum madup ni lu la na re. Myit mada da ai manghkang ni i, hpa n ra ai, ndai bum hpe tawt lai lu yang, grau n-gun ja wa lu na rai nga ai. Htawm hpang gaw, tinang myit da ai hku n rai wa nga yang, myit hkum machyi, hkum pawt nga sa. Dai ni na ninghtoi hta hpa ni kaja wa lu na re hpe myit sawn yu ga, byin nem wa na re ngu ai myit marai hpe bang da let i, tinang hta bai rawt tsap lu na n-gun ngam nga shi ai. Shawng lang hkawm sa lam hta ra kadawn ai lam, wan n chat ni zawn nga nga shi ai. Tinang hpe dang nga shi ai mungkan a rurak jam jau jam hkau lam ni hpe e tau manga kau lu na matu, n-gun atsam ni nga nga shi ai lam hpe e chye da ra na, grai ahkyak la nga ai, ngu na tsun mayu ai. Bai, tsawra ramma ni, myit daw ai lam gaw kaja dik wan n chat rai nga ai. Tinang a kaja dik hkrang hpe gaw shawt ai hkrun lam gaw n loi la nga ai. Nkau myit rawt ai nhtoi ni nga ai zawn, myit du timung, hkum n du ai shani mung nga nga ai. Dai nhtoi ni hta e moi na, tinang a hkrang nsam hte bai ningdat ra chye nga ai. N galaw na matu ga sadi jaw da ai n kaja ai akyang lailen ni hpe bai galaw hkrup chye nga ga ai. Galaw ging ai hta galaw mayu ai hpe grau madung da galaw hkrup chye nga ai. Ndai zawn masha shagu hta BAD, bad ngu ai bad day ngu nga ai. Ndai bad day ni a majaw, positive vibes ngu ai ni mung mamat nga chye ai. Dai nhtoi ni hta madu hkum hpe e matsan dum taw na malai, myit ra ai hku nga kau ai tinang a hkum hpe e myit htum kau dat na ra nga ai. Tinang a sak prat gaw tinang ra sharawng ai hku n byin wa shi ai ten, n-gun n lu ai lam ni byin na gaw mara rai nga ai. Dai majaw, madu hkum hpe madu tsawra nna ra nga ai zawn, rawt jat na lam hpe e n galaw kau hkrup ai madu hkum hpe mung mara shagun galai shai na ra nga ai. Aten ni hpe majoi shama kau ai lam ni hpe e bai sawn sumru let lahpawt la chye ra ai. Ndai zawn, gawng kya lai wa sai lam ni hpe e myit htum ai nhtoi ni a matu hpang shani ni hta htam lahkawng jat bang let, rawt jat lam hka ni hpe e bai kaba na matu, htam lahkawng n-gun dat bang ra na lam ni hta wan n chat ni zawn, kanawng bang ya lu na rai nga ai. Ndai zawn myit n bu ba mayu yang, bungli hpe ngut kye hkra galaw u. Bungli ni n hkring n tsa galaw ai lam gaw, bu ba wa shangun chye ai ngu shadu na re. Kaja wa teng sha myit sawn dat yu yang, n ngut kye shi ai bungli ni gaw grau nna bawnu hkraw wa shangun chye ai. Tinang a hprai mat wa ai lam ni hpe bai sawn sumru let, lani mi na ninghtoi hpe e jahtum ra ai mabyin masa lam gaw grai myit u ba ra ai. Dai majaw, hkringsa ten n du shi yang, n mai hkringsa la chye ra ai hpe, tsawra ai ramma ni shakut hkawm sa ai aten ladaw hta dum hprang chye ra ai. Bai, bungli galaw ra ai ten hta, madu hkum madu hpe ja ja shangun u. Sak prat rawt jat lam a matu akyu nga na magam bungli ni hta nga ai n-gun atsam ni shaw jai lang dat ai a majaw gaw, nang galoi mung myit malai lu na n rai nga ai ngu, n-gun jaw shadum dat let, ndai bat na ramma lamang hpe ndai kanaw jahkring sai law. ya matut nna buga shiga ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Myitkyina Catholic Sasana Shagu Ram wa, Wa Sara John Mungwan La Sam, kata jau ginwang hte hpung kawan sasana hkawm ai shiga. Wa Sara John Mungwan La Sam gaw, kata jau ginwang jau ningnan lit shatsam ap ya ai lam hpe, May shata 23 ya shani, kata Saint Joseph nawku jawng hta galaw la lu sai rai nga ai. Kata ginwang up jau lit magam hpe, lai wa sai 7 ning, gun hpai lai mat wa sai, Wa Jau Peter Lasum Nawbawt gaw, ya, Lawa jau ginwang de htawt sit magam gun na lit shatsam hkrum sai rai nna, dai kata jau ginwang lit magam hpe e, Wa Jau Stephen Sut Ma Sut Awng lit la gun hpai na matu, tara shang lit shatsam ap ya sai rai nga ai. Wa Sara John Mungwan La Sam, Wa Jau Kaba Monsignor Doctor Peter Hka Awng Tu hte sa du lawm ai wa jau ni kaw nna, kata hpung masha ni hte rau misa hkungga nawng jau ya ngut ai hpang, kata jau ginwang kaw na Pyin Malut mare nawku hpung masha ni hpe sa du kawan ai hte, Saint Michael nawku htingnu nnan hpe mung shaman akyu hpyi ap ya ai lamang hpe angwi pyaw hte sha galaw la lu sai lam, kabu mai shiga ni hpe tsun ndau ya nngai. Matut nna, lai wa sai 2007 ning hta Wa Sara Byin Benedict 16 gaw, Hkristan ni hpe karum shingtau ya ai Nu Maria, Miwa mungdan kata na nawku hpung a matu hte mungkan ting hte seng ai akyu hpyi nhtoi hku nna, May shata 24 ya shani hpe masat shagrin da ya lai wa sai rai nga ai. Shing rai, dai ni na nhtoi hpe Miwa mungdan hpe makawp maga ya nga ai, num Sheshan Nu Maria, shing n rai, Miwa Nu Maria, ngu nna mung masat da lai wa ai. Ndai poi nhtoi hpe Wa Sara Byin Francis gaw, shi a sara byin magam hpe gun hpai nga ai ten hta mung, matut nna n-gun jaw galaw lai wa sai rai nga ai. Shing rai, kamsham ai hpung masha ni yawng mung, Miwa mung kata na nawku hpung masha ni a matu, myit dum akyu hpyi karum ya nga ga, ngu saw shaga dat lu ga ai. Matut nna, shata pru jau ginwang na nawku hpung masha ni a n-gun shada sakramentu hkam la ai shiga. Myitkyina Catholic Sara Daw Ginwang, Sata Pru Jau Ginwang na nawku hpung masha ni marai 130 jan gaw, May shata 25 ya laban jahpawt, Shata Pru Saint Patrick nawku jawng wang kaw, Wa Sara Daw John Mungwan La Sam a lata hta, n-gun shada sakramentu chyeju kumla hpe hkam la nna, Hkristu a hpyen ma majing ni tai wa masai rai. Shing rai, n-gun shada sakramentu hkam la ai ni hpe Wa Sara Daw kaw nna tsun shadum ai gaw, anhte shinggyim masha yawng gaw gawng kya ai ni rai ga ai majaw, Karai Kasang myit ra ai lam hpe n lu galaw ai, tengman ai lam hpe galaw na, tsun na, anhte n gwi nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw kaja ai lam hpe galaw lu na matu, tengman ai lam hpe galaw lu, tsun shaga lu na matu mung, tut e chyeju jaw ya ai. Dai re ai majaw, Chyoi pra ai Wenyi chyeju a marang e, kaja ai lam, tengman ai lam ni hpe galaw sa, tsun shaga lu na shaman chyeju ni hpe hkam la lu na matu, Chyoi pra ai Wenyi chyeju atsam n-gun shada hkam la ai re. Dai ni n-gun shada hkam la sai ni gaw, Hkristu a hpyen ma ni nan rai sai. Hkristu a hpyen la re ngu nna, lusha seng hkan wudang masat galaw na, akyu hpyi na pyi kaya ai lam byin chye ai. Kadai mi nga nga, gade a shawng kaw mi rai rai, gwi gwi galaw ra ga ai. Ngai kadai re ai ngu ai hpe madun dan gwi ra ai. Dai rai yang sha, Hkristu a hpyen la, Hkristu a hpyen num re, ngu nna n-gun jaw tsun shadum ya ai. Bai, ginwang up wa jau, Monsignor Doctor Peter Hka Awng Tu kaw nna mung, dai ni n-gun shada hkam la sai ni gaw, Hkristu a hpyen ma ni rai sai. Tinang a makam masham hta tengman ai lam hta sakse hkam na gwi ra ga ai. Tinang a makam masham hta grau nna n-gun ja ra ai lam n-gun jaw tsun shadum ya ai nawku hpung a kabu mai shiga ni hpe tsun ginlen ya dat lu nngai law. Ya matut nna, Julia Ndawng Ja Ing shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi layang jang ai mahkawn dai, Awng Padang hte Bai Wa Rit ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Loi chye Awng Nan kaw nga lai wa nna, ya dai Miwa mung Shili Jau Ginwang, Hku-ung mare kaw shanu nga ai, Bulu Hkawn Nu kaw nna, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum shakram dat ai hte, RVA shiga hpe aten shagu hkap madat nga ai nu wa hpunau ni mung, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, yawng hpe myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai jau aseng, Tamune kaw nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, ya ten majan byin ai majaw, hpyen yen tsin-yam hkrum sha nga ai buga shara shagu na, nu wa hpunau makyin jinghku ni yawng hpe, Karai Kasang bawsin makawp maga ya nna, gade n na ai ten tinang a dum nta buga de bai wa lu mu ga, anhte Myanmar mungdan mung lawang ngwipyaw simsa wa u ga, nga nna mahkawn kumhpa hpyi shawn da nga ai. Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Hunsa myu kaw du nga ai, Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, ya ten lam amyu myu a majaw, ruyak jam jau kawsi hpang gara hkrum taw nga ai, Wunpawng myu sha ni yawng hpe, Wa Karai Kasang bawsin makawp maga, lanu lahku ya ai chyeju hte, myit shalan shabran, myit ngwi simsa, kabu gara madat hkam la lu mu ga, nga nna, mahkawn kumhpa hpyi shawn da nga ai. Mungyin Awng Dabye kaw shanu nga ai, Salang Simun Manam Hpang kaw nna, Karai magam gun nga ai Wa Jau Mama brother ni hte, tara hkaw sara sarama ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let, sasana magam lam hta, Karai Kasang a lam woi madun bawsin makawp maga ya ai chyeju hte, ap nawng gun hpai lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Pran kadung jau aseng, Dinghkung kaw nga nna, ya Lana Zupja IDP camp kaw shanu nga ai, Sinwa Hkawn Tawng kaw nna, ya ten shawng lam hta amyu hte mungdan a matu shakut nga ai myu tsaw share ninghpring ni, Karai Kasang a bawsin makawp maga ya ai chyeju hte, ngwipyaw hkam kaja, myit n-gun awai hkap madat la lu na matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Sinwa Hkawn Tawng hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Awng Padang hte Bai Wa Rit ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shingwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.